Halo semua, kembali lagi dengan Ardi FM. Kali ini saya ingin men-unboxing sesuatu yang baru saja sampai nih di rumah saya. Apakah barangnya itu? Disimak aja videonya. Oke, ini adalah sebuah keycaps yang baru saja saya beli ya di marketplace Indonesia. Keycapsnya ini second. Kenapa second? Karena harganya cukup murah daripada beli keycaps baru ya. Keycaps ini bertujuan untuk saya pasangkan dengan keyboard saya yang waktu itu saya unboxing, yaitu Daki yang saya dapatkan dengan harga 200 ribuan. Seperti apa sih keycapsnya? Langsung aja kita unboxing. Untuk packingnya ini besar banget ya, karena ini tidak ada bungkusnya gitu, jadi kayaknya langsung ditaruhin aja di pin gitu di dalam kardus seperti ini ya, lumayan lah, jadi aman. Untuk keycaps sendiri ini tidak banyak ya, hanya berjumlah 87 key aja, jadi sangat pas banget untuk keyboard TKL. Untuk keycaps sendiri saya dapat dengan harga pas 100 ribu. Kenapa nggak beli yang warna-warna gitu bang? Karena inian keyboard saya kan itu kan yang Daki itu LED-nya tidak bisa ya, jadi kalau saya beliin keycaps yang 2 ton gitu yang harganya 150 nyampe 200 ribu itu nggak akan masuk karena fontnya itu nggak akan kelihatan. Makanya saya di sini membeli keycaps. Ini keycapsnya itu katanya dari keycaps cokotan Leopold ya. Keyboard Leopold itu terkenal dengan keycapsnya yang bagus, build quality-nya yang bagus, dan seperti inilah keycapsnya. Untuk warnanya abu-abu ya. Jadi di sini cuma satu warna aja. Wah, ini bagus banget sih. Dari tebalnya juga, ini tebal banget. Oke, langsung aja kita keluarin dulu dan kita cobain ya, dirapihkan, di time skip di benar segini, pas 87 untuk TKL. Di sini bisa kita lihat ya, untuk ininya tuh bagus banget, perintannya, ketebalannya. Di sini juga ada penjelasannya di dalam. Itu untuk beberapa. Kalau langsung lihat nih, di sini tuh dia tuh kayak ada lapisannya gitu, jadi bisa dibilang tidak akan luntur gitu loh. Bagus banget memang build quality dari keycaps Leopold sendiri ya. Memang harganya juga cukup lumayan. Akan saya bersihkan terlebih dahulu dan setelah itu baru akan saya pasang ke keyboardnya ya. Oke, langsung saja ke bagian ketika sudah dipasang, dan saya akan typing test dan bandingkan bagaimana suara dari keycaps bawaannya serta menggunakan keycaps Leopold ini. Oke. Ini adalah keycaps bawaannya yang Daki itu. Ini saya kasih lihat dulu seperti ini bentuknya, dan akan saya perlihatkan proses saya melepas keycapsnya dan mengganti.
Oke guys, jadi segitu dulu aja videonya. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Kita ketemu di video yang lainnya. Bye bye.